Hello, nabon un, lha pha khan le min hi. Tuni hin chomcha khat in thu hin phong inge katin, chu kana phon diu chu le, Kangpokpi Thaphosah langa Kailenjang kho tuni chun NSCN-IM ten ahin hal kit tauvin na. Tuni hi tarik 10 ahin, pung 3 makhai lai ding in chi hung kihal pan ahi. Ama Kailenjang in hi, a in chet vang chu ijat ham kahepon, um sese vang chu kihal chai in hinla, akisukha, akitongkha, ho vang hi tuni, tuchan in um naipon, update um kit le khan update tho ding ahin, laiya hin hoitah in ve leu chun, mi toh kigal gal, ahilouleh mi toh kigal hi eiho a dinga manna bep ahin, eiho hi bol thei toh thei inei pouvin, chuban le eiho a dinga hi eipanpitu ding jong inei lou u ahiuvin, lamkai lang hon peace nasei ngal hile hoitah in sei uvin lang. Khuti lou le amipi kagenthei nau hi sangval hitan, amipi ten in le lou eikihalpi jing diu, eikithat, eikiman jing diu ahiuvin hi. Chu chu umlou ding in lamkai lang hon hin ngaito tauvin lang. Hoitah, imelmateu toh hoitah in kihouto tauvin. Khuti lou le, eiho ithi jeng diu, imelmateu chunga phuba la ding kimu mong kium lou hitan. Hijeh a kapohnat ahin, chu hi um sangin lamkai lang hon Kangpokpi langa jong camp chan nalut sahsah jeng thotho ahiuvin. Chu ho nalut sahsah toh, Meitei te toh iki peace nau umlou, ahivanga Meitei lamkai igamsung uva hung lut lut jeng ji. Ahinla lam isei kit le la peace um kit poi natiuvin. Peace um kit lou le iti dan a amaho hung kit jeng thei u ham, amaho hung val jeng thei ding ham. Tong hi ngaito ngai in na. Hijeh chun peace hi nasei uva, nasei ngal le, hoitah in sei uvin lang, nangho ding nopsahna ding le, nangho sakhao a lut ding bou ngaito tahiuvin lang. Amipite ding jong neigelpeh tauvin lang, amipite jong hi chima kachim u hitan, amipite jong lo a kalo suh gam hitan, gal hi kakhop mong mong u hitan. Mulouna ahilou, panna bei a gal inei nei u hi ipi phatchom ham. Eiho a dinga manna bep hilou ham. Insung uva, inu ahilouleh ipa ngai tahtah ilhasum ho hi, chu hi manna bep a inei u, eihon bolthei imacha kinei lou ahin. Bolthei inei pouve tile la lunghang lou in um kit jiuvin. Tuni chan a Meitei hihen lang, Tangkhul ho hihen lang, in le lou ijat ihalpi u tam, chu chunga eihon phuba ilah kha uvam, ilah kha nailou ve. Hiche sanga, hitabanga min in le lou free tah a ihalpi pi sang, eihon chamna ding lung hi gel tau tiuvin, imo, amaho komin kabol khel tauve ti, khuti lou le, eiho kipan ding umlou thotho ding jeh a chu kasei ahin na. Akipan ding um hen lang hilou vang chu chamna thu vang sei jong kasei nom lou hin, chamna, ajeh chu kei jong kathangtom ahin na. Ahinla tua hi, ichung uva phuba la ding jong kium jou lou, amipin la imacha kibol thei lou ahin na. Hijeh a chun chu hoitah in geltoh det det un tiuvin. Hiche sanga hi min in le lou hin halpi pi sing sang uvin, eihon tu tadi hin, eihon thip taute, koimacha toh kinah tapoute, koimacha toh gal nei nei tapoute, gal inei jongle ahao ho dingin nopsahna bep seu ahin, genthei te dinga genthei kibena che ahin. Anelou kini ngol deh deh hitan genthei hon, anomsa khu, genthei ipi ham, gal le tol ipi ham, hephalou ngen chang ahiuve. Ahepha hi genthei chaga ho, eiho tabang bang ho hi, chu bou hin genthei het ahiuve. Adang ho khun imacha hetphah lou ahiuve. Gal hi hoilanga um ham, gal hi ipi jeh a um ham ti dong leu chun, ani ago, milen milhol ho koimachan hetlou diu ahiuve na. Amaho khun imacha dang aboipi lou u, amaho a dinga bou aboipi, amipi a dinga boipi kium talou. Hiche jeh a mipi kigentheina sang cheh cheh, amipi gentheina ho chot tabang vang hephalou. Va dimdoh a kium nalai in. Hiche jeh a hi tuni jong Kangpokpi Thaphosah langa Kailenjang kho chu ikihalpi kit u hitan na, tabang chan gei a chu ihin. Hijeh chun kho le dang ho hi ihalpi pi sang uvin, hoitah in eihon amaho koma kabol khel tauve ikiti diu ham ahilouleh ipi, chamna thu isei tauva pha ham na. Ajeh chu mipi kigenthei val hitan, ichan kho le veng ihin chan be uva, ichan long ahin ichan be nalai ding ham na. Khat politics jal a hi mipi ho hi eisuh ngol deh u hitan. Chijeh a mipite kingol gam ta, mipite khat in politics a khetna einei uva, amipite ho jouse kigenthei ngam, anomsa vang lah chu la seithei lou. Hitabang chu inam dinmun hi na. Hijeh chun hoitah in gel u tiuvin, Tuni ikho ihung halpeh nau hi akhatvei channa ahi tapon. In ijat ihalpeh u tam, chong hung chalbe nalai, cho umlou nin ngai ipi bol ngai ham ti chu hoitah in kanam mipi ten gel u tive. Tunia deisah val behseh a kasei khel um tei ding ahin, cho chu ma le kingaidam u tivin, phat kit dang dang video in kimuto khom taute o.